Tur dia cu bo den The Morning Show deseando bo un dushi dia. Nos tin next despues di e break aki e Cool FM News Update. Ban cune. Pronto recuperacion pa Ciara Ramakers. Y tambe Indro Kelbo, maske e ta cu nos. Next up, nos Cool FM News Update, nos ta local. Presupuesto 2024 ta cla. Minister di Finanzas ta informa cu e presupuesto 2024 ya a keda cla. Le, mientras tanto, ley di BBO tambe lo drenta na vigor augustus 2023. Esta keda local Expo Week 2023. Directie Economische Zaken Expo Week 2023 na caminda. Mañan, Rey Willem lo duna un speech oficial relaciona cu e era di esclavitud bou di e dominio di colonisadornan hulandes y ta verwacht cu e rey lo pidi disculpa oficial Den nomber di su famia ku a permití esaki i e diskulpa lo mester sigui tambe ku konsientisashon riba e tópiko i reparashon pa famianan ku a keda afektá te ku awe i ku a gana plaka tambe di e era aki. Bueno, mañan djasabra lo wòrdu duná for di Den Haag, pero no ta konosí ainda ki ora e speech aki lo tuma lugá. Un estudio internashonal ta relate alkohòl na shete sorto di kanser. Inkluí kanser di pecho pa hende hòmber i hende muhé. Un estudio internashonal ku a sali awe ta link kanser ku alkohòl ku shete tipo di kanser. Nos ta na Florida, na Merka. Huradonan den korte a laga un polis bai despues di a hiba e korte pa no a protehá e muchanan pasobra el a keda pafó. Bo ta kòrda e kaso ku e polis ku na 2018 den Parkland na Merka, e school shooting. E polis ka warda te ora ku e shooter a kaba di shoot pa drenta paden. Tempu ei presidente Trump a yam'é pa kobarde, pasobra el a para pafó di e skol segun e kameranan i a laga ful e shooting pasa pa despues drenta paden. Pero e polis mes a bisa ku e no tabata sa unda e shooter ta tabata ta i dus e ya el a keda pafó i e no tabatin bullet bulletproof bulletproof vest tampoko, dus esei a pone ku E no a drenta den korte, en todo kaso el a gana su kaso ora ku e jury a deklar'é not guilty. E polis a kai den un yoramentu pisá ora ku el a el a tende e palabra not guilty. Um, nos ta bai Latin America den Colombia. Ya, sí, ariba social media na Colombia a cuminsa circula yen di potret di e cachó, e pastor aleman. E, e hendenan ta bisando cu nan a haya Wilson, e cachó cu tabata ayudando e hendenan busca um, e hobennan cu tabata perdi den selva di Colombia door cu avion a cai, etc. E muchanan. Bueno, ta tin un cachó cu tambe tabata den e búsqueda y e tabata perdi mas cu 15, 16, 17 dia. En todo caso tin um, reportnan. No ta conocí si, si ta esey mes, pero e portretnan ta circula cu, um, ja, nan lo a haya Wilson. Um, ah, cambiando di tópico un rato, sin que nos ta back local que informe aki um, na una cu compañía Secret di Baby Beach ta emití un comunicado di, uh, di uh, y ta bisa di lo sigue construir asina mes na otro áreanan cu no tin disputa riba dje, dus den áreanan cu tin disputa, uh, door cu tin un caso actualmente, no lo sigue construir eh, partinan ei, pero sí den áreanan cu por sigue desarrolla. Esei ta un comunicado uh, di Hotel Secrets. Um, plus, mi tin esaki. Um, uh, sí, no, esaki ta um, terrible. Na Saudi Arabia, den área west, uh, e temperaturanan a bai último dianan 48, escucha, 48 grado Celsius. Hendenan ta uh, raporta sacamento, quentura, um, na nista sangre y hopi hende cu ataca di corazon. Esey ta consecuencianan di heat stress, 48 grado. E ta, um, ja, straño pa menciona cu tin 48 grado. So, esey ta hopi cayente mes. Mi ta na Merca cu um, e rapper aki di e tema aki cu mi tin den un background di Travis Scott. Um, Travis Scott ta, no lo wordo persegui mas durante um, durante corte, dus paso durante concierto na Houston, nos ta corda cu Travis Scott a toca na 2021. Den concierto e mes a organisa tambe ta parti di organisacion. Durante concierto nos toca cu hende a fallece, 10 morto tot den. Hopi hende wordt traha, trapa, pusha, primi. Y ja, tambe tabata tin cu e evento no tabata tin su vergunning up to date. Y a descubri tambe cu security guards no tabata hende profesional tampoco pa atende caso nan. Asina mes, e guy aki a sali liber, e demanda wordt elimina na laga e demanda nan cai, mi no sabi con, es mas, e no ta conoci motibo pakico nan laga e cai. Un, dos mas kinan, mi tin cu bisa esaki, ciencia no tin opinion. Ciencia no tin opinion. Y ciencia tampoco ta democratico. Ki rato mi ta conta bo dicon. Ciencia no tin opinion y ciencia no ta democratico. Na Hulanda desde awe cualkier lugar cu ta bende paña mester por cumpra bo paña bieu. Un ley a pasa y esaki ta pone cu si esaki ta un ley cu tin di ber cu recycle y textil. Dus tur lugar cu ta bende paña mester tuma bo paña bieu, dus nan ta cumpre bek fe bo. Paña bieu bo bende bo bek cu cualkier lugar. Paso cualkier lugar ta suppose di tume awo bek na Hulanda. Esey ta plan di recycle y tur e lugarnan aki mester tume bek. Esey ta recycle textil cu nan ta den dje. Ok, mi ta bay bek na esun di como a bisa bo di science. Esey ta nos ultimo. Science no tin opinion. Ok? E forma cu nos ta comprende espacio, e forma cu nos ta comprende con espacio ta hinca den otro lo bay cambia forever. Sí. Esaki ta debi cu actualmente tin un merge di black holes. Escucha, wa, mi sa cu black holes ta core cu bo orea, bo no tin gana escucha nada, pero just escucha con importante cu ta. E efecto den relativity di Einstein ta wordo midi awo. Dus loke antes tabata un teoria, actualmente e ta praktijk. Asina, actualmente, as we speak, cientificonan ta analisando e merge cu ta tumando lugar, mescos cu ta un pornographic movie nan ta wak. Serio. Nan ta wak full excited, sinta, ta bibando, sinti cu nan ta making history awor aki, paso nan ta bezig ta descubriendo cosnan cu awor aki nos no sa ainda. Un di e teamnan, un di e team professornan di Max Planck Institute a duna un interview ayera y e en conexion cu e loke ta pasando, el a bisa cu loke ta pasando actualmente ta bay cambia nos conocimento di espacio forever. Esey ta e ja, no space news y e ta bay trece ja, unimaginable technologies nan cu